mono iko naidi rabat dot poma haike klai noro to saimang kana hepano noro no ma phunung mani se dol dok oboke pura bagan naidi mo pura bagan mo ang buini bagan narang mani narang nai naidi dol rong nang no dot klai mani phunugoi tango mo khas dot klai ya hepano kombes klai motamuti yang pura bagan mamai kamo amo parani bumung hingkai yango parani bumung basu saiman thaya no night on tolo oh my god motai kisa klayo haifano tini dot remani komung thangka narona frongoi tongoi kanaidi mo pura bagan naidi ngole busuk kelai oh mote bokom kelai naro night on mole tuh sekelai lihat lah ini mau pura bagan nah ini bagan busuk koroma dol drop kiri maisha sing tunggu jaga bo sai sing roka pas phaira gyang ngai tong what is phainai tong kha what is batam sir kha siddo tabok thum sinai dol rok nor nai tong di ang bo ma haike dot thum nai tong ni nor dol rok mokhe drum tabok o jaga o ang o dot no luklai rinai I konai nedi mo no tabok dawoi se mono tabok dawoi se langoi thangnai tarpore se rang manai belai kosto bano kono khaina kri tangi janai borok ba ma tangai tei tang khaina sahi dol rok naro support khai tong de support khai di naro mai support ni bising tei yani video rok tebo YouTube barok support khaina ni engthong naidi pati phainya nai tong khaban bagai tumai ma paikha nor nai tong di first ni chimi paitha dara nai tong di dal rok wadi phena lagi ma dokat ni tong di oh wadi phena ko wadi wadi phena wadi
Wati paike dol rok ses tinile loss sonsine mai the pano like khai de subscribe follow khlai de Facebook o mang khange Facebook o follow khai de dol rok wati phainani nai tongkha abon bagai nong mate bisi phunong manglakha no pura bolong se nai de yang pura mokhe lunga hepono belai khano tongthogo thanda ngai tongo satung tungmani jora angkha belai khano tongthogo belai khano tongnani aram go jagao hepono thampai rok warjakmani belai kosto ngota rangni bagai thampai rok phano warjagoi ma tongo bohok tongmani ba tei tam khainasa nai tongni dol Mana bisa kelai no ham bai jatana no dol rok